Arma virumque cano, Troiaeque primus ab oris Ītaliam fātō profugus Laviniaque venit lītora, multum ille et terrīs iactātus et altō vī superum, saevae memorem Iūnōnis ob īram, multa quoque et bellō passus, dum conderet urbem īnferretque deōs Latiō. Genus unde Latīnum Albānīque patrēs atque altae moenia Rōmae. Mūsa, mihi causās memorā, quō nūmine laesō quidve dolēns rēgīna deum tot volvere cāsūs īnsignem pietāte virum tot adīre labōrēs impulerit. Tantaene animīs caelestibus īrae? Urbs antīqua fuit, Tyriī tenuēre colōnī, Karthāgō, Ītaliam contrā Tiberīnāque longē hostia. Dīversum opum studiīsque asperrima bellī, quam Iūnō fertur terrīs magis omnibus ūnam post habita coluisse Samō. Hīc illīus arma, hīc currus fuit, hoc rēgnum dea gentibus esse, sī qua fāta sinant, iam tum tenditque fovetque. Prōgeniem sed enim Troiānō ā sanguine dūcī audierat Tȳriās ōlim quae verteret arcēs. Hinc populum lātē rēgem bellōque superbum ventūrum exscidiō Libyae. Sīc volvere Parcās. Id metuēns veterisque memor Sāturnia bellī, prīma quod ad Troiam prō carīs gesserit Argīs, nec tum etiam causae īrārum saevīque dolōrēs exciderant animō, manet altā mente repostum iūdicium Paridis, sprētaeque iniūria fōrmae et genus invīsum et raptī Ganymēdis honōrēs. Hīs accēnsa superiactātus aequore tōtō Trōas, reliquiās Danaum atque immītis Achillī. Arcēbat longē Latiō, multōsque per annōs errābant āctī fātīs maria omnia circum. Tantae mōlis erat Rōmānam condere gentem. Vix ē cōnspectū Siculae tellūris in altum vēla dabant laetī et spūmās salis āere ruēbant, cum Iūnō aeternum servāns sub pectore vulnus haec sēcum: Mēne inceptō dēsistere vīctam, nec posse Ītaliā Teucrōrum āvertere rēgem! Quippe vetor fātīs. Pallāsne exūrere classem Argīvum, atque ipsōs potuit submergere pontō ūnīus ob noxam et fūriās Aiācis Oīleī? Ipsa Iovis rapidum iaculāta ē nūbibus ignem disiēcitque ratēs ēvertitque aequora ventīs, illum expīrantem trānsfīxō pectore flammās turbine corrupuit scopulōque īnfīxit acūtō. Ast ego, quae dīvum incēdō rēgīna Iovisque et soror et coniūnx, ūna cum gente tot annōs bella gerō? Et quisquam nūmen Iūnōnis adōrat praetereā aut supplex ārīs impōnet honōrem? Tālia flammātō sēcum dea corde volūtāns nembōrum in patriam, loca fēta furentibus Austrīs, Aeoliam venit. Hīc vastō rēx Aeolus antrō luctantēs ventōs tempestātēsque sonōrās imperiō premit ac vinclīs et carcere frēnat. Illī indignantēs magnō cum murmure montis circum claustra fremunt. Celsa sedet Aeolus arce scēptra tenēns mollitque animōs et temperat īrās. Nī faciat, maria ac terrās caelumque profundum quippe ferant rapidī sēcum verrantque per aurās. Sed pater omnipotēns spēluncīs abdidit ātrīs hoc metuēns mollemque et montēs īnsuper altōs imposuit, regemque dedit qui foedere certo et premere et laxas sciret dare iussus habenas. Ad quem tum Iuno supplex his vocibus usa est: Aeole, namque tibi divum pater atque hominum rex et mulcere dedit fluctus et tollere vento, gens inimica mihi Tyrrhenum navigat aequor Ilium in Italiam portans victosque penates. Incute vim ventis submersasque obrue puppes, aut age diversos et dissicce corpora ponto. Sunt mihi bis septem praestanti corpore nymphae, quorum quae forma pulcherrima Deiopea, connubio iungam stabili propriamque dicabo, omnes ut tecum meritis pro talibus annos exigat et pulchra faciat te prole parentem. Aeolus haec contra: Tuus, o regina, quid optes explorare labor, mihi iussa capessere fas est. Tu mihi quodcumque hoc regni, tu sceptra Iovemque concilias, tu das epulis accumbere divum nimborumque facis tempestatatumque potentem. Haec ubi dicta, cavum conversa cuspide montem impulit in latus. Ac venti velut agmine facto, qua data porta, ruunt et terras turbine perflant. Incubuere mari totumque a sedibus imis una Herusque Notusque ruunt creberque procellis Africus, et vastos volvunt ad litora fluctus. Insequitur clamorque virum stridorque rudentum. Eripiunt subito nubes caelumque diemque Teucrorum ex oculis, ponto nox incubat atra. Intonuere polli et crebris micat ignibus aether praesentemque viris intentant omnia mortem. Ex templo Aeneae solvuntur frigore membra. Ingemit et duplices tendens ad sidera palmas talia voce refert: O terque quaterque beati, quis ante ora patrum Troiae sub moenibus altis contigit oppetere? O Danaum fortissima gentis, tudide, mene Iliacis occumbere campis non potuisse, tuaque animam hanc effundere dextra, saevus ubi Aeacide telo iacet Hector, ubi ingens Sarpedon, ubi tot simuis correpta sub undis scuta virum galeasque et fortia corpora volvit. Talia iactanti stridens Aquilone procella velum adversa ferit, fluctusque ad sidera tollit. Franguntur remi, tum prora avertit et undis dat latus, insequitur cumulo praeruptus aquae mons. Hi summo in fluctu pendent. His unda dehiscens terram inter fluctus aperit, furit aestus harenis. Tres Notus abreptas in saxa latentia torquet. Saxa vocant Itali mediis quae in fluctibus aras. Dorsum immane mari summo. Tres Eurus ab alto in brevia et Syrtes urget, miserabile visu, inliditque vadis atque aggere cingit harenae. Unam, quae Lycios fidumque vehebat Oronten, ipsius ante oculos ingens a vertice pontus in puppim ferit. Excutitur pronusque magister volvitur in caput. Ast illam ter fluctus ibidem torquet agens circum et rapidus vorat aequore vertex. Apparent rari nantes in gurgite vasto, arma virum tabulaeque et Troia gaza per undas. Iam validam Ilionii navem, iam fortis Achatae, et qua vectus Abas, et qua grandaevus Aletes, vicit hiems. Laxis laterum compagibus omnes accipiunt inimicum imbrem rimisque fatiscunt. Interea magno misceri murmure pontum emissamque hiemem sensit Neptunus, et imis stagna refusa vadis graviter commotus et alto prospiciens summa placidum caput extulit unda. Disiectam Aeneae toto vidit aequore classem, fluctibus oppressos Troas caelique ruina. Nec latuere doli fratrem Iunonis et irae. Eorum ad se Zephyrumque vocat, dehinc talia fatur: Tantane vos generis tenuit fiducia vestri? Iam caelum terramque meo sine numine, venti, miscere et tantas audetis tollere moles? Quos ego, sed motos praestat componere fluctus. Post mihi non simili poena commissa luetis. Maturate fugam regique haec dicite vestro. Non illi imperium pelagi saevumque tridentem, sed mihi sorte datum. Tenet ille immania saxa. Vestras eore domos. Illa se iactet in aula Aeolus et clauso ventorum carcere regnet. Sic ait, et dicto citius tumida aequora placat, collectasque fugat nubes solemque reducit. Cymothoe simul et Trithon adnixus acuto detrudunt naves scopulum. Levat ipse tridenti et vastas aperit Syrtes, et temperat aequor atque rotis summas levibus perlabitur undas. Ac veluti magno in populo, cum saepe coorta est, seditio saevitque animis ignobile vulgus iamque faces et saxa volant, furor arma ministrat. Tum, pietate gravem ac meritis si forte virum quem conspexere, silent arrectisque auribus astant. Ille regit dictis animos et pectora mulcet. Sic cunctus pelagi cecidit fragor. Aequora postquam prospiciens genitor caeloque invectus aperto flectit equos curruque volans dat lora secundo. Defessi Aeneadae, quae proxima litora cursu contendunt petere et Libyae vertuntur ad oras. Est in secessu longo locus. Insula portum efficit obiectu laterum, quibus omnis ab alto frangitur inque sinu scindit sese unda reductos. Hinc atque hinc vastae rupes geminique minantur in caelum scopuli, quorum sub vertice late aequora tuta silent. Tum silvis scaena coruscis desuper, horrentique atrum nemus imminet umbra. Frontes sub adversas scopulis pendentibus antrum, intus aquae dulces vivoque sedilia saxo, Nympharum domus. Hic fessas non vincula naves ulla tenent, unco non alligat ancora morsu. Huc septem Aeneas collectis navibus omni ex numero subit, ac magno telluris amore egressi optata potiuntur Troes harena, et sale tabentes artus in litora ponunt. Ac primum silici scintillam excudit Achates, succepitque ignem foliis atque arida circum nutrimenta dedit, rapuitque infomite flammam. Tum Cererem corruptam undis Ceraliaque arma expediunt fessi rerum, frugesque receptas attorrere parant flammis et frangere saxo. Aeneas scopulum interea conscendit, et omnem prospectum late pelago petit, antea si quem iactatum vento videat Phrygiasque biremes aut capun aut celsis in puppibus arma cahici. Navem in conspectu nullam. tres littera cervos prospicit errantes. Hos tota armenta sequuntur a tergo, et longum per valles pascitur agmen. Constitit hic arcumque manu, celeresque sagittas corripuit fidus, quae tela gerebat Achates. Ductoresque ipsos primum capita alta ferentes cornibus arboreis sternit. Tum vulgus et omnem miscet agens telis memora inter frondea turbam. Nec prius absistit, quam septem ingentia victor corpora fundat humi et numerum cum navibus aequet. Hinc portum petit et socios spartitur in omnes. Vina bonus, quae deinde cadis honoraret Acestes litora Trinacrio, dederatque abeuntibus heros dividit et dictis maerentia pectora mulcet. O socii, neque enim ignari sumus ante malorum, oppassi graviora, dabit deus his quoque finem. Vos et Scyllaeum rabiem penitusque sonantes Acestis scopulos, vos et Cyclopia saxa experti, revocate animos maestumque timorem mittite. Forsan et haec olim meminisse iuvavit. Per varios casus, per tot discrimina rerum tendimus in Latium, sedes ubi fata quietas ostendunt. Illic fas regna resurgere Troiae. Durate, et vos me et rebus servate secundis. Talia voce refert curisque ingentibus aeger spem vultu simulat, premit altum corde dolorem. Illi se praedae accingunt dapibusque futuris. Tergōra dīripiunt costīs et vīscera nūdant, pars in frusta secant vēribusque trementia fīgunt. Lītore aēna locant aliī flammāsque ministrant. Tum vīctū revocant vīrēs, fūsīque per herbam implentur veteris Bacchī pinguisque ferīnae. Postquam exēmpta famēs epulīs mēnsaeque remōtae, āmissōs longō sociōs sermōne requīrunt, spemque metumque inter dubiī, sīve vīvere crēdant, sīve extrēma patī nec iam exaudīre vocātōs. Praecipuē pius Aenēās nunc ācris Orontī, nunc Amycī cāsum gemit et crūdēlia sēcum fāta Lycī fortemque Gyān fortemque Cloanthum. Et iam fīnis erat, cum Iuppiter aethere summō dēspiciēns mare vallivolum terrāsque iacentēs lītoraque et lātōs populōs, sīc vertice caelī cōnstitit et Libyae dēfīxit lūmina rēgnīs. Atque illum tālēs iactantem pectore cūrās trīstior et lacrimīs oculōs effūsa nitentēs adloquitur Venus: Ō quī rēs hominumque deumque aeternīs regis imperiīs et fulmine terrēs, quid meus Aenēās in tē committere tantum, quid Trōēs potuēre? Quibus tot fūnera passīs cūnctus ob Ītaliam terrārum clauditur orbis? Certē hinc Rōmānōs ōlim volventibus annīs, hinc fore ductōrēs revocātō ā sanguine Teucrī, quī mare, quī terrās omnēs diciōne tenērent, pollicitus. Quae tē, genitor, sententia vertit? Hoc equidem occāsum Troiae trīstēsque ruīnās sōlābar fātīs contrāria fāta rependēns. Nunc eadem fortūna virōs tot cāsibus āctōs īnsequitur. Quem dās fīnem, rēx magne, labōrum? Antēnor potuit mediīs ēlāpsus Achīvīs Illyricōs penetrāre sinūs atque intima tūtus rēgna Liburnōrum et fontem superāre Timavī, unde per ōra novem vastō cum murmure montis it mare prōruptum et pelagō premit arva sonantī. Hic tamen ille urbem Patavī sēdēsque locāvit Teucrōrum, et genti nomen dedit armaque fixit Troia. Nunc placida compostus pace quiescit. Nos, tua progenies, caeli quibus adnuis arcem, navibus infandum amissis, unius ob iram prodimur, atque Italis longe disiungimur oris. Hic pietatis honos? Sic nos in sceptra reponis? Ollis obridens hominum sator atque deorum vultu, quo caelum tempestatesque serenat, oscula libavit natae. Dehinc talia fatur: Parce metu, Cytherea, manent immota tuorum fata tibi. Cernes urbem et promissa Lavini moenia, sublimemque feres ad sidera caeli magnanimum Aenean. Neque me sententia vertit. Hic tibi, fabor enim, quando haec te cura remordet, longius et volvens fatorum arcana movebo, bellum ingens geret Italia populosque feroces contundet moresque viris et moenia ponet. Tertia dum Latio regnantem viderit aestas ternaque transierint Rutulis hiberna subactis. At puer Ascanius, cui nunc cognomen Iulo additur, illus erat, dum res stetit Ilia regno, 30 magnos volvendis mensibus orbes imperio explebit, regnumque ab sede Lavini transferet, et longam multa vi muniet Albam. Hic iam 300 totos regnabitur annos gente sub Hectorea, donec regina sacerdos Marte gravis geminam partu dabit Ilia prolem. Inde lupae fulvo nutricis tegmine laetus Romulus excipiet gentem et Mavortia condet moenia Romanosque suo de nomine dicet. His ego nec metas rerum nec tempora pono, imperium sine fine dedi. Quin aspera Iuno, quae mare nunc terrasque metu caelumque fatigat, consilia in melius referet, mecumque fovebit Romanos, rerum dominos gentemque togatam. Sic placitum. Veniet lustris labentibus aetas, cum domus Assarici Phthiam clarasque Mycenas servitio premet, ac victis dominabitur Argis. Nascetur pulchra Troianus origine Caesar, imperium Oceano, famam qui terminet astris, Iulius, a magno demissum nomen Iulo. Hunc tu olim caelo spoliis Orientis onustum accipies securum. Vocabitur hic quoque votis. Aspera tum positis mitescent saecula bellis. Cana fides et Vesta Remo cum fratre Quirinus iura dabunt. Dirae ferro et compagibus artis claudentur belli portae. Furor impius intus saeva sedens super arma et 100 vinctus aenis post tergum nodis fremit horridus ore cruento. Haec ait et Maia genitum demittit ab alto, ut terrae utque novae pateant Carthaginis arces hospitio Teucris, ne fati nescia Dido finibus arceret. Volat ille per aera magnum remigio alarum ac Libyae citus astitit oris. Etiam iussa facit, ponuntque ferocia Poeni corda volente deo. In primis regina quietum accepit in Teucros animum mentemque benignam. At pius Aeneas per noctem plurima volvens, ut primum lux alma data est, exire locosque explorare novos, quas vento accesserit oras, qui teneant, nam inculta videt, hominesne feraene, quaerere constituit sociisque exacta referre. Classem in convexo nemorum sub rupe cavata arboribus clausam circum atque horrentibus umbris oculit. Ipse uno graditur comitatus Achate, bina manu lato crispans hastilia ferro. Cui mater media sese tulit obvia silva virginis, os habitumque gerens et virginis arma Spartanae. Vel qualis equos tradisset fatigat Harpalyce volucremque fuga praevertitur Hebrum. Namque umidis de more habilem suspenderat arcum venatrix, dederatque comam defundere ventis, nuda genu nodoque sinus collecta fluentes. Ac prior "Heus," inquit, "iuvenes, monstrate mearum vidistis si quam hic errantem forte sororem succinctam per atra et maculosae tegmina lyncis, aut spumantis apri cursum clamore prementem? Sic Venus et Veneris contra sic filius orsus. Nulla tuarum audita mihi neque visa sororum. O quam te memorem, virgo! Namque haud tibi vultus mortalis, nec vox hominum sonat. O dea certe, an Phoebi soror, an nympharum sanguinis una! Sis felix nostrumque leves, quaecumque laborem, et quo sub caelo tandem, quibus orbis in oris iactemur doceas. Ignari hominumque locorumque erramus vento huc vastis et fluctibus acti. Multa tibi ante aras nostra cadet hostia dextra." Tum Venus: "Haud equidem tali me digno honore. Virginibus Tyriis mos est gestare per itram purpureoque alte suras vincire coturno. Punica regna vides, Tyrios et Agenoris urbem, sed fines Libyci, genus intractabile bello. Imperium Dido Tyria regit urbe profecta, germanum fugiens. Longa est iniuria, longae ambages, sed summa sequar fastigia rerum. Huic coniunx Sychaeus erat, ditissimus auri Poenicum, et magno miserae dilectus amore, cui pater intactam dederat primisque iugaret hominibus. Sed regna Tyri germanus habebat Pygmalion. Scelere ante alios immanior omnes. Quos inter medius venit furor. Ille Sychaeum impius ante aras atque auri caecus amore clam ferro incautum superat, securus amorum germanae. Factumque diu celavit, et aegram multa malus simulans vana spe lusit amantem. Ipsa sed in somnis inhumati venit imago coniugis ora modis attollens pallida miris. Crudeles aras traiectaque pectora ferro nudavit, caecumque domus scelus omne retexit. Tum celerare fugam patriaque excedere suadit auxiliumque viae veteres tellure recludit thesauros, ignotum argenti pondus et auri. His commota fugam Dido sociosque parabat. Conveniunt quibus aut odium crudele tyranni aut metus acer erat. Naves, quae forte paratae, corripiunt onerantque auro. Portantur avari Pygmalionis opes pelago. Dux femina facti. Devenere locos ubi nunc ingentia cernes moenia surgentemque novae Carthaginis arcem mercatique solum, facti de nomine Byrsum, taurino quantum possent circumdare tergo. Sed vos qui tandem? Quibus aut venistis ab oris? Quove tenetis iter? Quaerenti talibus ille suspirans imoque trahens a pectore vocem: O dea, si prima repetens ab origine pergam et vacat annales nostrorum audire lavorum, ante diem clauso componet vesper Olympo. Nos Troia antiqua, si vestras forte per aures, Troiae nomen it, diversa per aequora vectos forte sua Libycis tempestas appellatoris. Sum pius Aeneas, raptos qui ex hoste penates classe veho mecum, fama super aethera notus. Italiam quaero patriam et genus ab Iove summo. Bis denis Phrygium conscendi navibus aequor, matre dea monstrante viam data fata secutus. Vix septem convulsae undis aeroque supersunt. Ipse ignotus, egens, Libyae deserta peregrum, Europa atque Asia pulsus, nec plura quaerentem passa Venus medio sic interfata dolore est. Quisquis es, haud, credo, invisus caelestibus auras vitales carpis, Tyriam qui adveneris urbem, perge modo atque hinc te reginae ad limina perfer. Namque tibi reduces socios classemque relatam nuntio et intutam versis aquilonibus actam, ni frustra augurium vani docuere parentes. Aspice bis senos laetantes agmine Cycnos, aetheria quos lapsa plaga Iovis alis aperto turbabit caelo. Nunc terras ordine longo aut capere aut captas iam despectare videntur. Ut reduces illi ludum stridentibus alis et coetu cinxere polum cantusque dedere, haud aliter puppesque tuae pubesque tuorum aut portum tenet aut pleno subit ostia velo. Perge modo, et qua te ducit via, derige gressum. Dixit, et avertens rosea cervice refulsit, ambrosiaeque comae divinum vertice odorem spiravere. Pedes vestis defluxit ad imos, et vera incessu patuit dea. Ille, ubi matrem agnovit, tali fugientem est voce secutus: Quid natum totiens, crudelis tu quoque, falsis ludus imaginibus? Cur dextra iungere dextram non datur ac veras audire et reddere voces? Talibus incusat gressumque ad moenia tendit. At Venus obscuro gradientes aere saepsit, et multo nebulae circum dea fudit amictu, cernere ne quis eos neu quis contingere possit mollidive moram aut veniendi poscere causas. Ipsa pappum sublimis abit sedesque revisit laetas suas, ubi templum illi, centumque Sabaeo ture calent arae sertisque recentibus halant. Corripuere viam interea, qua semata monstrat, iamque ascendebant collem, qui plurimus urbi imminet adversasque aspectat desuper arces. Miratur molem Aeneas, magalia quondam. Miratur portas strepitumque et strata viarum. Instant ardentes Tyrii, pars ducere muros mollidique arcem et manibus subvolvere saxa, pars optare locum tecto et concludere sulco. Iura magistratusque elegunt sanctumque senatum. Hic portus alii offodiunt, hic alta theatris fundamenta locant alii, immanesque columnas rupibus excidunt, scaenis decora apta futuris. Qualis apis aestate nova per florea rura exercet sub sole labor, cum gentis adulto seducunt fetus, aut cum liquentia mella stipant et dulci distendunt nectare cellas, aut onera accipiunt venientum, aut agmine facto ignavum fucos pecus a praesepibus arcent. Fervet opus redolentque thymo fragrantia mella. O fortunati, quorum iam moenia surgunt! Aeneas ait et fastigia suspicit urbis. Infert se saeptus Nebula mirabile dictu per medios, miscetque viris neque cernitur ulli. Lucus in urbe fuit media, laetissimus umbrae, quo primum iactati undis et turbine Poeni effodere loco signum, quod regia Iuno monstraret, caput acris equi. Sic nam fore bello egregiam et facilem victu per saecula gentem. Hic templum Iunoni ingens idonea Dido condebat, donis opulentum et numine divae, aerea cui gradibus surgebant limina nexaeque aere trabes, foribus cardos tridebat aenis. Hoc primum in luco nova res oblata timorem leniit, hic primum Aeneas sperare salutem ausus et adflictis melius confidere rebus. Namque sub ingenti lustrat, dum singula templo reginam opperiens, dum, quae fortuna sit urbi artificumque manus inter se operumque laborem miratur, videt Aeliacas ex ordine pugnas bellaque iam fama totum vulgata per orbem, Atridas Priamumque et saevum ambobus Achillem. Constitit et lacrimans: Quis iam locus, inquit, Achate? Quae regio in terris nostri non plena laboris? En Priamus? Sunt hic etiam sua praemia laudi, sunt lacrimae rerum et mentem mortalia tangunt. Solve metus. Feret haec aliquam tibi fama salutem. Sic ait atque animum pictura pascit inani multa gemens, largoque umectat flumine vultum. Namque videbat uti bellantes Pergama circum hac fugerent Grai, premeret Troiana iuventus, hac Phryges, instaret curru cristatus Achilles. Nec procul hinc Rhesi niveis tentoria velis agnoscit lacrimans, primo quae prodita somno Tydides multa vastabit caede cruentus, ardentesque avertit equos in castra prius quam pabula gustassent Troiae exantumque bibissent. Parte alia fugiens amissis Troilus armis, infelix puer atque impar congressus Achilli. Fertur equis curruque haeret resupinus inani, lora tenens tamen. Huic cervixque comaeque trahuntur per terram, et versa pulvis inscribitur hasta. Interea ad templum non aequae Pallidis ibant crinibus Iliades passis peplumque ferebant suppliciter, tristes et tunsae pectora palmis. Diva solo fixos oculos aversa tenebat. Ter circum Iliacos raptaverat Hector amuros exanimumque auro corpus vendebat Achilles. Tum vero ingentem gemitum dat pectore ab imo ut spolia, ut currus, utque ipsum corpus amici tendentemque manus Priamum conspexit inermes. Se quoque principibus permixtum agnovit Achivis, Eoasque acies et nigri Memnonis arma. Ducit Amazonidum lunatis agmina peltis Penthesilea furens mediisque in milibus ardit, aurea subnectens exertae cingula mammae bellatrix, audetque viris concurrere virgo. Haec dum Dardanio Aeneae miranda videntur, dum stupet obtutuque haeret defixus in uno, regina ad templum, forma pulcherrima Dido, incessit magna iuvenum stipante caterva. Qualis in erotae ripis aut per iuga cinti exercet Diana choros, quam mille secutae hinc atque hinc glomerantur Oreades. Illa peritram fert humero gradiensque deas supereminet omnes, Latonae tacitum pertemptant gaudia pectus. Talis erat Dido. Talem se laeta ferebat, per medios instans operi regnisque futuris. Tum foribus divae, media testudine templi, saepta armis oleoque alte subnixa resedit. Iura dabat legesque viris, operumque laborem partibus aequabat, iustis aut sorte trahebat. Cum subito Aeneas concursu accedere magno antea Sergestumque videt fortemque Cloanthum Teucrorumque alios, ater quos aequore turbo dispulerat penitusque alias avexerat oras. Obstipuit simul ipse, simul percussus Achates laetitiaque metuque. Avidi coniungere dextras ardebant, sed res animos incognita turbat. Dissimulant et nube cava speculantur amicti, quae fortuna viris, classem quo litore linquant, quid veniant. Cunctis nam lecti navibus ibant orantes veniam, et templum clamore petebant. Postquam introgressi et coram data copia fandi, maximus Ilioneus placido sic pectore coepit: O regina, novam cui condere Iuppiter urbem iustitiaque dedit gentes frenare superbas, Troas te miseri, ventis maria omnia vecti, oramus. Prohibe infandos a navibus ignes, parce pio generi et propius res aspice nostras. Non nos aut ferro Libycos populare Penates venimus, aut raptas ad litora vertere praedas. Non ea vis animo nec tanta superbia victis. Est locus, Hesperiam Graici cognomine dicunt, terra antiqua, potens armis atque ubere glaebae, quae notri coluere viri. Nunc fama minores Italiam dixisse ducis de nomine gentem. Hic cursus fuit. Cum subito adsurgens fluctu nimbosus Orion in vada caeca tulit penitusque pro cacibus austris perque undas superantes alum perque invia saxa dispulit, huc pauci vestris adnavimus oris. Quod genus hoc hominum? Quaeve hunc tam barbara morem permittit patriam? Hospitio prohibemur harenae. Bella cient primaque vetant consistere terra. Si genus humanum et mortalia temnitis arma, at sperate deos memores fandi atque nefandi. Rex erat Aeneas nobis, quo iustior alter nec pietate fuit, nec bello maior et armis. Quem si fata virum servant, si vescitur aura aetheria, neque adhuc crudelibus occubat umbris. Non metus, officio nec te certasse priorem paeniteat. Sunt et Siculis regionibus urbes armaque Troianoque a sanguine clarus Acestes. Quas statim ventis liceat subducere classem et silvis aptare trabes et stringere remos, si datur Italiam sociis et rege recepto tendere, ut Italiam laeti Latiumque petamus. Sin absumpta salus et te, pater optime Teucrum, pontus habet Libyae nec spes iam restet Iuli, et freta Sicaniae saltem sedesque paratas, unde huc advecti regemque petamus Acesten. Talibus Ilioneus. Cunctis simul ore fremebant Dardanidae. Tum breviter Dido vultum demissa profatur. Solvite corde metum, Teucri, secludite curas. Res dura et regni novitas me Italia cogunt moliri et late fines custode tueri. Quis genus Aeneadum? Quis Troiae nesciat urbem virtutesque virosque aut tanti incendia belli? Non obtusa adeo gestamus pectora Poeni, nec tam aversus equos turias sol iungit ab urbe. Seu vos Hesperiam magnam Saturniaque arva, sive Erycis fines regemque optatus Acesten, auxilio tutos dimittam opibusque iuvabo. Vultis et his mecum pariter considere regnis? Urbem quam statuo vestra est, subducite navis, tros Tyriusque mihi nullo discrimine agetur. Atque utinam rex ipse noto compulsus eodem adforet Aeneas, equidem per litora certos dimittam et Libyae lustrare extrema iubebo, si quibus eiectus silvis aut urbibus errat. His animum arrecti dictis et fortis Achates et pater Aeneas iam duram erumpere nubem ardebant. Prior Aenean compellat Achates. Nate dea, quae nunc animo sententia surgit? Omnia tuta vides, classem sociosque receptos. Unus abest, medio in fluctu quem vidimus ipsi submersum. Dictis respondent cetera matris. Vix ea fatus erat, cum circumfusa repente scindit se nubes et in aethera purgat apertum. Restitit Aeneas claraque in luce refulsit, os umerosque deo similis. Namque ipsa decorum caesareum nato genetrix lumenque iuventae purpureum et laetos oculis adflaret honores. Quale manus adhunt ebri decus, aut ubi flavo argentum pariusve lapis circumdatur auro. Tum sic reginam adloquitur, cunctisque repente improvisus ait: Coram, quem quaeritis, adsum, Troius Aeneas, Libycis ereptus ab undis. O sola infandos Troiae miserata laboris, quae nos, reliquias Danaum, terraeque marisque omnibus exhaustos iam casibus, omnium agenos, urbe, domo, socias, grates persolvere dignas non opis est nostrae, Dido, nec quicquid ubique est gentis Dardaniae, magnum quae sparsa per orbem. Di tibi, si qua pios respectant numina, si quid usquam iustitia est et mens sibi conscia recti, praemia digna ferant. Quae te tam laeta tulerunt saecula? Qui tanti talem genuere parentes? Infreta dum fluvii current, dum montibus umbrae lustrabunt convexa, polus dum sidera pascit, semper honos nomenque tuum laudesque manebunt, quae me cumque vocant terrae. Sic fatus, amicum Ilionea petit dextra laevaque Serestum, post alios fortemque Gyum fortemque Cloanthum. Obstipuit primo aspectu Sidonia Dido, casu deinde viri tanto et sic ore locuta est: Quis te, nate dea, per tanta pericula casus insequitur? Quae vis immanibus applicat oris? Tune ille Aeneas, quem Dardanio Anchisae alma Venus Sprigii genuit Simoentis ad undam? Atque equidem Teucrum memini Sidona venire finibus expulsum patriis, nova regna petentem auxilia belli. Genitor tum Belus opimam vastabat Cyprum, et victor dicione tenebat. Tempore iam ex illo casus mihi cognitus urbis Troianae nomenque tuum regesque pallasci. Ipse hostis Teucros insigni laude ferebat, seque ortum antiqua Teucrorum ab stirpe volebat. Quare agite, o tectis, iuvenes, succedite nostris. Me quoque per multos similis fortuna labores iactatam ac demum voluit consistere terra. Non ignara mali, miseris succurrere disco. Sic memorat, simul Aenean in regia ducit tecta, simul divum templis indicit honorem, nec minus interea sociis ad litora mittit 20 tauros, magnorum horrentia 100 terga suum, pinguis 100 cum matribus agnos, munera laetitiamque dii. At domus interior regali splendida luxu instruitur, mediisque parant convivia tectis. Arte laboratae vestes lustroque superbo, ingens argentum mensas, caelataque in auro fortia facta patrum. Series longissima rerum per tot ducta viros antiqua ab origine gentis. Aeneas, neque enim patrius consistere mentem passus amor, rapidum ad navis praemittit Achaten, Ascanio ferat haec ipsumque ad moenia ducat. Omnis in Ascanio cari stat cura parentis. Munera praeterea Iliacis erepta ruinis ferre iubet, pallam signis auroque rigentem et circum textum crocea velamen acantho, ornatus Argiva Helenae, quos illa Mycenis Pergama cum peteret inconcessosque hymenaeos extulerat, matris Ledae mirabile donum. Praeterea sceptrum, Ilione quod gesserat olim, maxima natarum Priami, colloque monile bacatum, et duplicem gemmis auroque coronam. Haec celerans ita ad naves tendebat Achates. At Cytherea novas artes, nova pectore versat consilia, ut faciem mutatus et ora Cupido pro dulci Ascanio veniat, donisque furentem incendat reginam, atque ossibus implicet ignem, quippe domum timet ambiguam Tyriosque bilinguis. Urit atrox Iuno, et sub noctem cura recursat. Ergo his aligerum dictis adfatur amorem. Nate, meae vires, mea magna potentia solus, nate, patris summi qui tela Typhoea temnis, ad te confugio et supplex tua numina posco. Frater, ut Aeneas pelago tuus omnia circum litora iactetur odiis Iunonis iniquae, nota tibi, et nostro doluisti saepe dolore. Hunc Poenissa tenet Dido blandisque moratur vocibus, et vereor quo se Iunonia vertant hospitia, haud tanto cessabit cardine rerum. Quo circa capere ante dolis et cingere flamma reginam meditor, ne quo se numine mutet, sed magno Aeneae mecum teneatur amore. Qua facere id possis, nostram nunc accipe mentem. Regius achitu cari genitoris ad urbem Sidoniam puer ire parat, mea maxima cura, dona ferens, pelago et flammis restantia Troiae. Hunc ego sopitum somno super alta Cythera aut super Idalium sacrata sede recondam, ne qua scire dolos mediusve occurrere possit. Tu faciem illius noctem non amplius unam falle dolo, et notos pueri puer induе vultus, ut, cum te gremio accipiet laetissima Dido, regalis inter mensas laticemque Lyaeum. cum dabit amplexus atque oscula dulcia figet, occultum inspires ignem fallasque veneno. Paret amor dictis carae genetricis, et alas exuit, et gressu gaudens incedit Iuli. At Venus Ascanio placidam per membra quietem inrigat, et fotum gremio dea tollit in altos Idaliae lucos, ubi mollis amaricus illum floribus et dulci adspirans complectitur umbra. Iamque ibat dicto parens et dona Cupido regia portabat Tyriis, duce laetus Achate, cum venit, aulaeis iam se regina superbis aurea composuit sponda mediamque locavit. Iam pater Aeneas et iam Troiana iuventus conveniunt, stratoque super discumbitur ostro. Dant famuli manibus lymphas, Cereremque canistris expediunt, tonsisque ferunt mantellia villis. 50 intus famulae, quibus ordine longam cura pennum struere et flammis adolere pennatis. 100 aliae totidemque pares aetate ministri, qui dapibus mensas onerent et pocula ponant. Nec non et Tyrii per limina laeta frequentes convenere, toris iussi discumbere pictis. Mirantur dona Aeneae, mirantur Iulum flagrantisque dei vultus simulataque verba, pallamque et pictum croceam velamen acantho. Praecipue infelix pesti devota futurae. Expleri mentem nequit ardescitque tuendo poenisse, et pariter puerum donisque movetur. Ille ubi complexu Aeneae colloque pependit et magnum falsi implevit genitoris amorem, reginam petit haec oculis, haec pectore toto haeret, et interdum gremio fovet, inscia Dido, insidat quantus miserae deus. At memor ille matris Acidaliae paulatim abolere Sychaeum incipit, et vivo temptat praevertere amore iam pridem resides animos desuetaque corda. Postquam prima quies epulis, mensaeque remotae crateras magnos statuunt et vina coronant. Fit strepitus tectis, vocemque per ampla volutant atrium. Dependent lychnoi laquearibus aureis incensi, et noctem flammis funalia vincunt. Hic regina gravem gemmis seroque poposcit implevitque mero pateram. Quam bellus et omnes a bello soliti, tum facta silentia tectis. Iuppiter, hospitibus nam te dare iura loquuntur, hunc laetum Tyriisque diem Troiaque profectis esse velis, nostrosque huius meminisse minores. Adsit laetitiae Bacchus dator et bona Iuno, et vos, o coetum, Tyrii, celebrate faventes. Dixit et in mensam laticum libavit honorem, primaque libato summo tenus attigit ore, tum Bitiae dedit increpitans. Ille impiger hausit spumantem pateram et pleno se proluit auro post alii proceres. Cithara crinitus Iopas personat aurata, docuit quem maximus Atlas. Hic canit errantem lunam solisque labores, unde hominum genus et pecudes, unde imber et ignes, Arcturum pluviasque Hieras geminosque Triones. Quid tantum Oceano properent se tinguere soles hiberni, vel quae tardis mora noctibus obstet? Ingeminant plausu Tyrii Troesque sequuntur. Nec non et vario noctem sermone trahebat infelix Dido, longumque bibebat amorem, multa super Priamo rogetans, super Hectore multa. Nunc quibus Aurorae venisset filius armis, nunc quales Diomedis equi, nunc quantus Achilles. Immo age et a prima dic, hospes, origine nobis insidias, inquit, Danaum casusque tuorum erroresque tuos. Nam te iam septima portat omnibus errantem terris et fluctibus aestas.